Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, házir aijjar hóbor mazé onorare Iranor babote kessú ar Gazar babote ar kessú Donald Trumpor babote important report ókkol asé. Ín onorare muúntu boyan gorí. Foila cúrute onorare report ziyán dekór, yíanor mazé ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor asíl Iranor torfóttu. Toi bái, onora zibá sóbir mazé dekór, onora ail kuta giyar gíra bútore. Ibá óilde Iranor education minister, mani elómor babote zibá minister asé ibá. Ibár torfóttu hoiyé de Israele zibá hámla goijjé, mani yián 10-12 din zibá lorai soillé Israel Iranor mazé, e lorai ibár mazé illa student, ibá óilde education minister óile elómor babote hotá hoódde, elómor student or babote hoiyé de hotá. Te ibár torfóttu hoiyé de illa 20 zon lóti student Israelor hámlar zoriya illa student ókkol mara giyé hoiyóre hoiyé bái. Student ókkol zin iskul forer de illa fuain Israelor hámlar zoriya 20 zon lóti mara giyé hoiyóre hoiyé bái. Hás gorí onorare hailla ziyán report hoiyé, añár total report diyé añí onorare hailla re, añár beca beci important hotá ókkol hoiyé, beci beci illa video ókkol ar endilla beca beci total report Iranor de házir Gaza, Hamasor hámla goijjé inor babote yó, zin hás hás mari félaiye soldier. Israel IDF inor sóbi só añí onorare ki goijjí giyé de hailla report mazé di. Toi onora cúndor video giyé de hailla no sódole hámaka sai hailla video beca beci sóbut lilla dahá hoiyé de endilla hóbor. Toi bái, Iranor babote arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, onora ziyán dekór yián. Giyé de hailla onora sóbi só ar total report só hodún Mosador manúic dóijje onora giyé de hailla report mazé zetará sai tará fúnile lok fai. Toi bái, kintu edin tin zonore dahá sóbi yó dahá yián onorare. Toi bái, onora report mutabek onora só aijja Israel, Iranor torfóttu illa Mosador la buli jasusi goré de illa tin zonore ki goijjé, illa fáñci di félaibolla buli furafuri ki gorí félaiye, toiyari gorí félaiye hoiyóre mani ki goijjé, hoiyé. Illa tin zon jasusor uwa bilkul mani fáñci di félaiye hoiyóre hoiyé bái. Toi Iranor torfóttu añí onorare hailla total report mazé daháiye, report só 700 uore lóti dóijje. Endilla aró dóribolla buli operation ókkol soladde yián hoiyé bái. Te endilla Iranor report bái, ena ki hokkán yián report zin lorair babote, lorai soli zaigói baade zin kessú ham ór inor babote. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onorattú yián fúni taajjub laibo bái. Toi bái, CNN hoiyóre uggwá beci dhoóñr, sobse dhoóñr news channel asé, ibá óilde Amerikar mazé asé news channel ibá CNN. Onora zibá uggwá Donald Trump or hoto maiyafuwa dekór, ibár torfóttu hoiyé de illa Iranor uore zin nuclear facility r uore hámla goijjé, hámla ín nakam óiye, Amerikar torfóttu Iranor nuclear facility dóngco gorí no fare hoiyóre ibár torfóttu CNN zibá news channel asé, ibár mazé maiyafuwa ibár torfóttu ibá CNN or mazé ham goré de maiyafuwa uwa, giya mazé ri, news channel or mazé. Toi doftor or mazé ham goré de maiyafuwa ibár torfóttu dawa goijjé, ibár torfóttu baade ki goijjé, report yián fura duniyar muúntu ki goijjé, jari goijjé. Amerikar hámlar zoriya Iranor nuclear facility mazé honó kessú luksan no óiye hoiyóre. Yiánor zoriya Donald Trump endilla guccá óigiyoi de, endilla guccá óigiyoi de, Donald Trump or torfóttu CNN ore request goijjé de, hondilla hoilé maiyafuwa ibáre ki goijjó, ki goró, illa CNN or hamottú mani doftorottú maiyafuwa ibáre nelai de félo, kuñiror dhúl gorí nelai de félo, direct ítara report or mazé bái na. Kuñiror dhúl gorí maiyafuwa ibáre CNN ottú ki gorí félo, nelai de félo, hoiyóre Donald Trump or torfóttu bái ki goijjé, hoiyé. Kiyóre, CNN ore hoiyé de, maiyafuwa zibá ham goré, tuáñra ere zibá ki goré, ham goré, job goré de maiyafuwa asé, ibáre kuñiror dhúl gorí ki gorí de félo, hamottú nelai de félo, zibá misá dawa gorér, Iranor uore nuclear facility ore hámla gorí añára bilkul tobá gorí félaiyi, endilla gorí baade dó maiyafuwa ibár torfóttu misá report gorí ore fura duniyar muúntu daháiye yián olla buli hoiyóre hoiyé bái. Hás gorí bái maiyafuwa ibá sóiyi, maiyafuwa ibá sóiyi fura duniyar expert ókkol, intelligence ókkol bekkúne sóiyi, bekkúne report hoódde hondilla Iranor nuclear facility ore hámla gorór dóre kessú mac fissá giyé de, Donald Trump or torfóttu hoódde bout bosór fissá giyé goi, Irane ki gorí no faribo, nuclear banai no faribo, bout bosór foijjonto hoiyóre hoór. Toi bái, añí onorare zin hoiyum, endilla Gazar babote zin report asé, inor hoiyum bái. Gazattu bái alo kalo report ókkol aiyér, onora ekkán report ziyán dekór, yiánor mazé 14 zon lóti Folostini manúic ókkol mara giyé Israelor hámlar zoriya. Te yar baade onora arekkán report só, yián óilde Al Jazeera report, yiánor mazé 20 zon manúic mara giyé, en hoiyóre hoiyé. Buzó né bái na? Te zin hána suraibolla giyé de endilla manúic. Hána suraibolla giyé de endilla manúic Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya Al Jazeera report mutabek 20 zon mara giyé. Yar age ze mara giyé, 14 zon mara giyé, hoçé mara giyé report or mazé no hoó. Kintu mara giyé dunúgún manúic. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report, onora report duniyan deikké manúic ókkol Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya hána suraite giyé de endilla manúic mara giyé de. Toi bái, onora total report só. Total report bái, en hondilla total en hoilé, illa Gaza mazé uggwá zibá group hána baredde ze asé zibá GHF, Gaza Humanitarian Foundation hoóde zibá GHF, Amerikar de Israelor kompani hána inore ki goré dedde asé manúic ókkolore, e manúic ókkole suraibolla edde ere hámla gorónor zoriya manúic in mara zadde, buzó niya? Te e group ibáye hána baçe de cúru goríyore e foijjonto, aijja foijjonto group ibáye zettá hána baça cúru goijjé e fualóti e foijjonto 500 foijjonto manúic Al Jazeera report mutabek, onora dekó de Al Jazeera report mutabek 500 foijjonto manúic mara giyé, sirif or sirif hána surai táiye de manúic zun ziínor uore Israelottú hámla gorónor zoriya mara giyé 500 manúic. E GHTF, sorry, GHF e group ibár torottú, NGO ibár torottú, buzzó né, private NGO ibár torottú hána baçe loti 500 loti manúic sirif or sirif hána suraitó aiccé de, illa éçe uore hámla gorónor zoriya 500 manúic mara giyé, en hoiyóre báiyain report or mazé lekká giyé, Al Jazeera report bái. Onora báfo, hána surai táiye de manúic honle waiccá tiraiccá, illa maincór uore hámla gorónor zoriya aijja 500 loti manúic sirif hána surai táiye de hámla gorónor zoriya mara giyé hoilé Israel de Amerika group, zibá NGO ibá di feçáiye. Buzzó né, ibá ki manúic maribálla di feçáiye náki hána baçibálla di feçáiye, onora báfo. Toi báiyain, hás gorí e hálot iín dekíyore, e manúic ókkol NGO ibá hána baçe de hálot ókkol iín dekíyore, toi duniyar mazé dhoóñr dhoóñr endilla human right group ókkol asé, NGO ókkol asé, endilla human right or bútore mesala toré UN asé, endilla Amnesty International asé, endilla dhoóñr dhoóñr endilla maincór giyalla faidalla ham goré de, endilla human right olla buli ham goré de, endilla group ókkol bóle báiyain fundor bóle endilla dhoóñr dhoóñr ki ókkole NGO ókkolor group e endilla fura ki goijjé tará, dhak diyé fura duniyaire kiyólla hoilé. Toi zibá NGO ki asé, zibá Gazar mazé ehón hec, buzzó né báiyain, GHF hoiyóre zibá Amerika de Israel group solar, NGO solar, íbar zoriya manúic ókkol mara zar de onora dehái diye, íinor zoriya. Toi ze manúic ókkol mara, beca beci mara de, yíanolla bóle group ibáre Gazar mazé ban gorí di félaibolla bóle fura duniyaire request gorí. Kiyólla hoilé báiyain, ítarattú to hoddé ekkán zal, alok zal buwá de Amerika de Israel ibá zal buwá goráiye de. Gazar manúic ókkole beca beci maribálla bóle zal buwá goráiye de, ibá honó hána baçe de no. Ítara hána kessú hána baçe de no, tura gorí hána baçe, zinor zoriya Israel manúic ókkol dol ór, dol óile mottor elur hámla gor, hámla gorónor zoriya agottún baró beca beci manúic ókkol ki gorá zar, mara zar. En hoiyóre illa zibá fundor onora human right group asé, ítara torottú ki goijjé, mani illa dhak diyé bái. Te dhak dile hono fúne Israel de Amerika goródde hono ke fúne yar nái. Toi fura duniyait nizam mai saite ke zinor zoriya aijja manúic ókkole lalsi gorí búkot tái no fare, hána suraite aiyó zargói kessú de din olla bóli. Kintu éçe uore hámla gorí beca beci manúic, totally 500 loti manúic ki goijjé, mari félaiye. Toi báiyain, hás gorí hánalla bóle manúic ókkol endilla búk ói giyé de, hánalla endilla beca beci manúic ókkol tura mura hána de din olla de, hoduggún manúic lain dóri dóri kemera asé. الحمد لله رب العالمين، رجعنا للزمن الجميل ولزمن توجه للرسائل، للتوزيع العادل. هاي الشعب ملتزم بالدور. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, zibá Amerikar foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé de, mani añára zibá Jewish community asé, mani Yuhudi community asé, íbare hár sizottú basaiyum, hár musibottú basaiyum, házir Israelore añára ki goijjum, basaiyum, añára Israelore hár thaimot basaiyum, Iranor hámlattú basaiyum, ar sirif Iran no, ze honó kiya, ella Israelor uore ki goittó sádde óile, ella ze honó kiya luksan goittó sádde óile Israelore añára basaiyum, e mamela inottú en hoiyóre, ella Amerikar foreign minister or torfóttu hoiyé de. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá Pope asé, há, Pope boinné de asé, zibá Isai dormor ki, zibá sobse dhoóñr, ella dormor dhoóñr zimmadar asé, íbar torfóttu hoiyé de, onora só. Te zibá ki, zin ki asé, Middle East or mazé ehón beca beci luksan zin ki ókkol ór, ehón mamela ókkol ór. Te inor diplomacy torika loiyóre, mani dialogue loiyóre, hotábatta hoiyóre, tebil or uore aiyóre, ze Middle East or mazé halot ókkol soler, mani Palestine ókkol genocide ókkol ze soler, inor ki gorí félo, mani ki gorí cang gorí félo, mani inor hótom goró hoiyóre, zibá Isai dormo, zibá top zimmadar asé, íbar torfóttu fura duniyar maincóre hoiyé, iín diplomacy torika loiyóre, aijja tebilot mocuwara gorí, tebilor uore bekkúnore aníyore, e mamela inore hól goríbolla buli, ki goró, kucíc goró, ham goró hoiyóre, ella buli bála óibo hoiyóre. Toi aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora fursa buzí faijjó, acá gorí onora video gán share gorí, channel gán subscribe gorí support gorí zaiba. Toi bec kom óile comment gorí hoiba, incállah fura kucíc goijjum aró montu bála iye goríbolla buli. Házir íba ekkán report asé giyói. Te banai no fari de zor, awaz, zibá voice record dir. Íbar uore record onora to yaddo kessú buzá no za, hono last ekkán diya report zor aigiyé de yíanor zoriya. Te onora babare kemfor halot alhamdulillah, zor matár tulit fore duk duk. Cúndor gori awaz no aicce, te añí ar lamba no gorí de. Te onora video gán share gorí support gorí, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.